Mah enak. Ini mah kagak seberapa. Biasanya nyak masakin buat para pejabat. Nyak, tapi kok ayamnya kecil banget deh. Perasaan Babe tadi motong yang paling montok ayamnya. Nyak potong kecil-kecil, Be. Masakannya kayak masakan di restoran. Emang beli di restoran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cakep. Buahku ini buah duren. Cakep. Buahnya matang, goloknya batik. Artinya? Yang datang ke sini keren-keren, cowoknya ganteng, ceweknya cantik. Oh. Sebentar, sebentar. Nih mohon maaf dulu nih, ini mau diatur dulu ya. Oh, iya. Coba yang ganteng sebelah kiri. Yang sebelah kiri. Yang cantik sebelah kanan. Yang cantik Yang sebelah jelek? kanan. Yang jelek sebelah saya. Ini dong. Sembarangan. Wow. Menurut penelitian dari 100 orang cuma 10 yang bilang aja jelek. Wow, 90 lagi bilang cakep. Ngangguk doang. Sama aja dong berarti. Ngomong-ngomong hari ini kita mau meranin apaan sih? Waduh, woi netizen. Ini masa pakaian begini-begini keren udah pada nggak tahu ya? Iya nggak? Ini coba dong, tebak dong. Ini kalau pakaian begini jadi apa kira-kira? Kalau begini jadi-jadian nih. Ah, alam gaib dong saya. Gimana sih? Yaudah saya kasih Q-nya aja ya, Kasih Q. inisialnya. Inisial. Ini inisialnya judul kita kali ini adalah PITUNG. Hah, gampang. Apa itu? Jampang. PITUNG, Pak. Pitung. Oh, Iya, bilang Pak. dong dari tadi. Saya tahu. Ade, gimana kalau kita reka adegan? Reka Oh, iya, adegan. boleh, Adegan. boleh. Jadi Pitung. pitung. Ini jadi Kalau udah baju panjang begini kayak hordeng, nah biasanya jadi kompeni Belanda. Kompeni Belanda. Kompeni Belanda. Nah, ini? Ini jadi kalau ini kita jadiin yang sama aja. Oh iya. Ondel-ondel. Oh, ondel. Cuman ini kan jadi Belanda sendirian nih. Biasanya Ah. kan buah anak buah. Bawa anak Boleh, buah pasti. satu. Boleh nih. Pilih kita aja, tunjuk. pilih. Kita pilih nih ya. Kita pilih. Yang mana? Yang mana? Yang mana? Yang mana? Nah, yang ini aja nih biar samaan. Nah, yang ini. Yang ini nih. Wah. Tepuk tangan dulu dong netizen. Udah pas banget nih. Nih, yang ini aja nih. Nih, ya. Mirip ya. Nah, udah deh, coba ya kita reka adegan. Kita reka adegan. Kita reka. Maaf, bentar, bentar. Ya, Mana si pitung itu? Wah. Lu maunya di mana? Gua mah pengen aja. Ah, udah deh kagak bener deh. Iya. Ngawur deh ceritanya deh. Makin ngaco kalau begini ceritanya gimana Yang bener sih? aja deh, Bang. Gimana nih? Kita saksiin aja. Ayo, langsung. Di Lenong Legenda Si, Si Pitung. Pitung. Awas, ayo latihan bareng. Lo aja deh. Pitung. Kemari. Kamu sudah cukup berlatih. Semua jurusku sudah kau kuasai. Sekarang, saatnya kau balik ke rumah. Baik, Guru. Nyak! Nyak! Bang Pitung pulang! Assalamualaikum. Pitung. Lu pulang kagak bilang-bilang, nyak kagak masak apa-apa. Ye, kan Pitung pulang buat ketemunya sama Babe, bukan buat makan. Babe mana, Nyak? Oh, ada lagi nguras sumur. Be, Babe. Pitung, Babe, Pitung. Babe. Apa gerakannya begitu? Kan, Kan slow motion. Ah, udah deh ah, udah deh aja. Udah kelar sekolah lu? Alhamdulillah udah, Be. Dapat salam dari Haji Naipin buat Nyak sama Babe. Waalaikumsalam. Iya, ngapain? Lagi slow motion. Telat, udah telat. Tadi barusan. Ada-ada aja. Bang Pitung. Wih, Nining. Adik abang udah gede aja ya, Be. Iya. Cakep amat, mau kemana lu? Teman ayo ulang tahun. Pulang bawa besek ya? Hari gini masih dapat besek. Iya, sekarang kan kalau ke acara ulang tahun pulangnya bawa voucher belanja, Tung. Kenapa lu nanyain besek lapar? Nah, udah gini aja. Sekarang Nyak masak yang enak, Babe ke belakang dulu mau potong ayam. Ya? Yaudah, yaudah, ayo masuk, masuk. Tak, masuk. Kita masuk. Pada ngobrol aja di luar, kayak anak sekolah turun main. Nih, Tung. Masakannya luar biasa, Nyak. Tambah enak. Ini mah kagak seberapa. Biasanya Nyak masakin buat para pejabat. Nyak, tapi kok ayamnya kecil banget deh. Perasaan Babe tadi motong yang paling montok ayamnya. Nyak potong kecil-kecil, Be. Masakannya kayak masakan di restoran. Emang beli di restoran. Ita suka ngada-ngada deh. Kan belinya sama Ita. Ita, besok kagak usah ikut Nyak ke restoran lagi ya. Oh gitu? Ita kagak bisa jaga rahasia. Cukup. No restoran, no jalan-jalan sama Nyak. Babe udah selesai nih makannya nih. Mau cuci tangan sekalian nguras sumur, ya? Ini deh, Be. Neneng kok nggak makan? Nanti juga makan di tempat ulang tahun. Udah mau gede dia, jaga badan, diet. Tapi jangan kelewatan dietnya, ntar sakit loh. Oh, dengerin. Permisi. Permisi. Daryl. Nya, ayo udah dijemput, Nya. Sinya Daryl. Makasih ya udah jemput Nining. No problem, ya. Aduh, seneng banget dipanggil Nya sama sinya Daryl. Berasa punya anak cakep, bersih. Daryl kenalin ya, ini Bang Aye namanya Bang Pitung. Hah? Putung? Pitung, bukan putung. Putung emang ngerokok. Bang, ini Daryl, rumahnya di depan kampung kita. Ayo pamit ya, Nya. Yaudah deh. Bu Nining, jangan merayap ya. Merayap. Jangan jalan kemana-mana, ngerayap. Emangnya ular. Nya, nanti abis selesai ulang tahunnya, Ayah mau ke danau dulu sebentar ya. Iya, jangan lama-lama ya. Iya, Nya. Assalamualaikum. Salam. Yuk. Nya, Nining berteman sama orang Belanda. Ih, udah nggak apa-apa, biar pergaulannya luas. Udah yuk, Kak, masuk. Tuh. Ibu kamu baik sekali ya, kamu boleh main dengan saya. Ya kan, Daryl baik, jadi bolehlah. Lagian nyak ae modern. Jadi ae boleh lakuin apa aja, yang penting baik. Kapan kamu ke rumah saya? Kan tidak jauh dari sini. Ah, malu ah. Masa perempuan main ke rumah laki sih? Daryl! Ah, cepat pulang. Papa sudah marah. Luar binasa. Luar biasa, Po. Itu maksudnya. Anak perempuan diizinin sama orang tuanya keluar malam-malam. Emang enya sama Babe Nining kemana? Ada di rumah. Maksudnya kemana otaknya? Kok Nining dibiarin aja keluar malam-malam sama anak laki-laki? Lah pan deket. Sekali-sekali aja kali. Gak setiap hari ini. Heh, anak perempuan itu kudu jaga sikap. Neneng! Ayo pulang! Tuh, ada abangnya. Dia pulang, ayo. Neneng, duduk dulu, abang pengen ngomong. Neneng, Neneng kan udah besar, anak perawan tuh kagak boleh malam-malam berduaan sama anak laki-laki. Kan duduknya jauh-jauh, Bang. Mau jauh-jauh, apalagi deket, tetep aja nggak boleh. Perempuan harus bisa jaga diri. Jangan sampai menyalahi aturan agama.